أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Kwezi watukufu, usiku wa leo ngasina mada mbili pvanu ridjo handza rizihadisi ndasi nanyi, ha ubuwa na upvenufu, o wanadamu wadjo djuwa waelewe, o wadjo ka handza waelewe, harumwa ye haki, uhusu o mswarifu ne mapesa yahusu ye madjilisi ya Marseille. Djana tsika pvanu, tsiwonesa izo mimi naka shahidi naona, hosoni mwe mwana Mafahari. Leo, tsiwono afdhal, nidje niwonese omva wahe mapesa yanu, ili wandru walawe harumwa gidza, owambiwao ke mapesa yanu yapveshewa Abdallah Abdou Hassan. Apvo ngamdjo djuwa, eka kweli Abdallah Abdou Hassan hapveshewe mapesa yahe madjilisi, au kadjapveshewayo. Mva wa pvili, ngamdjo dja nidjibu makaulu yalawana na mndru uparwa Kombo Ben Ali. Uhusu o nafasiya wahangu, no mzalihano hangu, ne namna nienshiyo apvaha. Inge kwezi ngaridjo ndjia harumwa ye mada ya mwando. Nde mada yahusu e madjilisi ya Marseille. Nyontsi pia nyi wa Komori, ngamwishiyao ezambwao, ngasina wakati mwindji pvanu, maha, haina mndru ngwambao ke mapesa yahe madjilisi ya Marseille yapveshewa Abdallah Abdou Hassan. Baadhwi ngwambao uka ye mapesa yanu ndawo Abdallah Abdou Hassan yalola. Leo ngamdjo djuwa ze kweli ne ze ndrabo. Eka Abdallah Abdou Hassan hapveshewa mapesa, ngamdjo zirambuwa pvanu. Eka kadjapveshewa mapesa, ngamdjo zirambuwa pvanu. Hauka pvahanu le suala la hadja, ngilo wadjibu rambe enamna ye mapesa yarumishiha. Leo karina udjuwa ridzihe. Hauka karidzihi, apvo wandru kwana ulawa harimwa la gidza, la uka ye mapesa mndru fulani nde yarumiliwa, mndru fulani nde yanikiwa, enge leo nge ladhimuo ridje rambe izo ridjuwao djumwa e mapesa ya Marseille. E mapesa ya Marseille, pvahundriha riyali nga? Pvahundriha 21 700 euros. Ne madjilisi ya Marseille yaka bakiya mbili. Ngapvo le bakiya la mze wahatru mze militaire. E fedha yaka pvadzima. Ngapvo le bakiya la zuki watru zile Swalihi. Mapesa hawo wakanayo. Wakati wo mdjuwa kapvakaya mikontsi mili Marseille. She mapesa ye 21 700 ndo upande wa mze wahatru militaire. Uwo ndo ridjo udja ha mwando riwonese. Baadhwi ya ze 21 000 euros 700 izo, e pvarumishiha ndrumiyo nga? Kwezi. Mimi, Hadji Mbaye, ngamdjuo uka pvarumishiha 700 euros. Rakavukisha mwananyasi Komori, yadjoka hadjuruhulwa haralwa hitswa, rimbehe Maore, na nde mwananyasi Mbeni littéraire. Na mwishiye ndronono. Pvarumishiha 2000 euros. Zarumishiha hunu Paris, o wakati e sirikali ya Azali wadja hunu wakafanya Ala mndru amba dje kizungu nyi. Wakafanya bundjilio la bailleur de fonds. Ikao siku uwo, ye mwananyasi Mbaye Mkudu, haralwa hitso hamenyewa le dzitso. Eze 2000 euros izo zitolwa namnadje? 2000 euros ikao zitolwa. Ikao ngapvo wananyasi waka mazahidi, na nde mwanashe wangu Mbaye Tambwe. Na nde mwana Mafaridi Swali. Ikao nde yakaya coordinateur wahe opération yi. Zinikiwa wandru wafanye opération hunu Paris. Ye opération ikiri, kedja kiri, she mapesa yatolwa. Pvatolwa 6000 euros. Ikao ze 6000 euros zinu, zirumishiha harimwa she isiwa sha Ndzuwani. Tsi ndo wanama wa Ndzuwani walio hunu Farantsa, eshelee. Zitolwa zirumishiha harimwa she isiwa sha Ndzuwani, harimwa opération zakahandza zifanyishihe. Iyo 8700 euros. Pvatolwa 3000 euros. Ikao zipveshewa mdzadze Mwandze-Rumbi na Shababi Mkombozi. Emndru yatakabadhashe mapesa yao, mdzadze hatru mdzima. Ikao emapesa yao yarumishiha o wakati wakauya dispatché wanike midji, ili warenge magari, wasihe Moroni, ko ye veille, ndo ye veille, yo siku Abdallah Abdou Hassani ya arrêtéwa. Ye 3000 euros iyo irumishiha. Pvatolwa 4000 euros. Ikao ngamdjo mniswamihi. Na tsena ngamdjo mniswamihi ndo nono. Mnyezi Mungu yamrehemu. Opvahanu ikao ndo yalala, ba mndru wa twani, mndru mwandza mahaba, ne ntsi yahahe. Ikao hapveshewa zo Komori, harimwa ndrumiyo zahe mbwana, na nde mwananyasi Docteur Yusuf, Mnyezi Mungu namlaze pvema, Mnyezi Mungu ajali kenge harimwa mbepvo, insha Allahu Taala. Pvatolwa 5000 euros. Ikao iyo mimi tsiwono ikartasi. Ye mwanadamu yandziha, yarenge charge, ye ihantse pièce d'identité yahahe. Yoka, eka ye opération kedja kiri, emapesa ngudjo yaredjeza. Ye kartasi tsiwono, ye pièce d'identité tsiwono. Emapesa yao ngao ralinga, ngayo 21 700 euros. Iyo ndayila recette ikao rihundru harimwa emadjilisi, harimwa mkabala wa mze militaire. Ngapvo dépenses zasaya. Odjumwa emapesa yanu. Apvo si wandru udjuzisa. Emapesa yarumishiha, hodjumwa yanu, rahundra harimwa emadjilisi yalanda. Apvo ndo pvahanu ikao nge ladhimu ridjeruse mze militaire, eka hapara. Puisque ze dépenses ngizo plus raha ne 21 700. Emba pvina mvumbuliyani pvanu, inu 21 700 euros. Iyo nde ila recette raihundra harimwa emadjilisi. Ndiyo wiyo. Na apvo ze dépenses zendjeza zika zindji rahana pvanu. Apvo mze militaire hapara, e hapara o banki, au hatowa mapesa hahe ndjizo djumwa pvanu. Ngaridjao harimwa omkabala wa Zuki wa Tuzile. Iyo mimi tsikaya pvo en personne. Ye mapesa, ikao ndo lebakiya lahawo wahundra. Pvatolwa funvu yapvo. Rikana bundjiliyo la Front Commun. Pvatolwa funvu yapvo la 2000 euros yakaupvehwa Mwali. Moi, j'étais sur place. Ndo ko wawo, karitsudjuwa hesabu shahe mapesa hawo. Na mi ngamuamini katsi mendji puisque kwadjaka wendji. Sha watowa 2000 euros yapvo zakaurumishiha Mwali. Apvo kwezi bo Wakomori. Tsika hudja pvanu. Nimoneseni she hesabu shinu. Rambiwa, e mapesa ya Abu Abdallah hayarumia, hapveshewa, yenda ya. Hoka Abdallah kadjapveshwa mapesa. E mapesa yambwa uka Abdallah halola hasibabu nda yenda ya. Puisque ze dépenses namonesani pvanu, izo ndizo dépenses zafanyishiha, na iyo nde recette totale yaparihana. Na apvo ze dépenses zendje zo djumwa pvanu. Apvo tsika handza nimuhakikisheni ya uka Abdallah Abdou Hassane kadjapveshewa e mapesa yahe madjilisi. Kadjalola hasibabu nde mapesa yahe madjilisi. Apvo leo ngarifanyao appel. Haina mndru udjoka ngena uaminifu ya uka hapveshe Abdallah Abdou Hassane mapesa, nahe pvanu yazambe. Ba Abdallah kadjapveshewa e mapesa yahe madjilisi. Abdallah kadjalola he mapesa yahe madjilisi. Mkahandza rivumbuwe wandru, rivumbuwe ne she sabu, leo rivumbuwe she sabu, rivumbuwa no wandru. Apvo inu djoka udjambia Abdallah haruma mapesa madjilisi, natsahe yapvo yandzo yaripvehe, ba tsi nde mapesa yahe madjilisi. Tsi nde mapesa yahe madjilisi. Narudi nionese mfano wahangu personnel. Ikawa mumtsaho swamaha, e mwanama Abdallah Abdou Hassane. Kedja ladhimu nizambe sha ngamzambo. Hokaka ndjaona mwanadamu mwandza ufahari hama ndaye. Tsika Ngazidja omwezi wa juillet. Tsika ndami na e mwanama Abdallah Abdou Hassane pvadzima. Tsila uona mwanama, nande mwanama Maître Fahmi. Harimwa e biro yahahe, djumwa le baya laka linidjiriya. Baada ya riroho o biro, ngariheyao Ntsudjini. Nimwehe ntsi yenge ndrantre Mbeni. Apvo ndo pvanu mndru adjoka uone mwanadamu. Bahi tsikana bombo. Tsi bombo ya hula bahasha. Tsimnika Abdallah, tsimwamba ka, amandzo nunike bahasha inu, ubeliye mwana hangu, Daria. Abdallah haraya. Ha wallahi wa tawallahi wa billahi wa rasuli. Hamba no, no, no. Tsina udjuwa karadhi bo Zuki. Tsamba bo Abdallah, tsimfwariya pvala ta ha haraya. Katula tsambiye chauffeur shemedji wangu tsimwamba ka, apvo naritsoheya direct ya bo Abdallah. Riheya hula Abdallah, tsi profite tsi sibontsi. Tsirumiza Daria, bo Dari, bo Dari. Daria hadja pvala. Tsamba mtsoka handza nulauliye tsifunya nkode pvatsina mbaba hoona, tsimnika ila bahasha. Tsipveza tsindja ugarini, Abdallah tsidjoona, omwiso hanredjezayo. Apvo tsika handza niwonese wo ukinaivu wahe mwanadamu. Ya uka mi mwananya namnika mba hindru. Ya iharaya, kafadhali kamrwadjina. Nrudi ntowe mfano wa pvili. Abdallah nge ho prison. Owanashe hatru wa mdzadze mwandze rumbi ngwadjo uzamba. Wahontsanya mapesa. Wayapvesheya Mmadaria. Mmadaria amba kantsina udjo urenga imapesa yanu. Hoka mndru mahangu amba ntsiparo pvosha mapesa ya mndru itsoka uyontsi. Ngamdjo uzise mwanamshe watru Sabukia na Madame Maître Mahamudu. Mmadaria haraya. Wala warudi wabaliye mapesa wendzao. Kwadjakana shuwa. Apvo kwezi. Leo Abdallah haloziwadje ni wandru yatsouwadjuwa, na mapesa yatsouyadjuwa, wala yawadjuwao yatsodjo uyarenga, kafadhalika wala yatsouyadjuwa nguyarengo. Narike radhi kwezi. Narike radhi. Ba Abdallah Abdou Hassane, ye mapesa yahe madjilisi kadjarumiliwayo. Abdallah Abdou Hassane kadjalola sababu nde mapesa yahe madjilisi. Isho nikubaliyo, ngamkubali ndzima. Rifanya mauvaise gérance. Rirengwa miruhura, rirengwa mapesa, na ze opération kazidjafanyishiha. Eyo halatu yando, iyo halatu yahatru. Sha tsi ya Abdallah, puisque Abdallah karidjaka humbesha mapesa. Sha si nde rakaambiwa ka mndru fulani. Pvatsu rende riwone mndru wo rimnike mapesa ne opération kayidjaka ufanyishiha. Nidje wo mva waho wadzadze watru wa Marseille. Ikao nde kina mdzadze hatru mtukufu. Rimwandzao, rimuhishimiyo, mdzadze hatru Mama Sharifu. Wao wakana mapesa 8000 euros. Nde mana ramwambia nuka, pvanu ngapvo zidjudiha, pvanu apvaha zidjulwa. Ye 8000 euros yo ipveshwa ndo, kayidja pveshewa mndru ulo Komori. Kwezi watukufu. Ndo ko ntsina vumbuwa ye mndru leo. She pveshewa kungumanyo. Ne mndru katsi Komori. Wao ndo wapveshewe 8000 euros iyo. Ni wanu mdzadze Sharifa. Sha kwadja pvesha Abdallah Abdou Hassani. Tsambe mndru yapveshewa katsi Komori. Hoka wao wandru wandru hawanikwa toma. Wawapveshe 8000 euros iyo. Sha Abdallah Abdou Hassani kadja pveshwa mapesa. Kwezi. Leo wadjinasibishao. Wamba uka Abdallah Abdou Hassani halola hasibabu mapesa ya madjilisi ya Marseille. Leo na wadje wanambie batsi wafanyia ze détails pvanu, ne ze dépenses, e namna ye mapesa uyarumishiha, ne recette totale riparisa. Riparisa 21 700 euros. Tsimfanyiliani détail pvanu. Ya 700 euros. 2000 euros. 6000 euros. 3000 euros. 4000 euros. 5000 euros. Iyo 21 700. Eza upande wa wanu zile ntsumdjia. Hauka tsamba ntsudjuwa total ya mapesa wandru hawahundra. Ndo ko izo nahamba tsika yapvo, watowa 2000 euros za kome ho Mwali. Enge apvo leo tsikandza ndje ndjibu. Mbapvi pvanu, niwonese izo ndjuwao, uhusu mapesa ya Marseille. Neza mbwawo, nifanye éclaircissement. Dje namna kodja na tsitowo shahidi ya hizo ndjuwao. Apvo leo ngamsubuti. Ngana tsena ngamsubuti. Nambe ukaya Abdallah kadjapveshwa mapesa madjilisi. Abdallah kadjalola ha mapesa madjilisi. Edjo kahamba hapvesha Abdallah mapesa, nadje pvanu ya zambe ya témoigner. Hunu Paris, karidja hana relation ndasi na Abdallah, ya Appel de Paris. Hahana nanya ya ripara nao. Sha kadja hana relation ndaye ne Appel de Paris. Paris kadja paro pveshewa mapesa. Eka leo Abdallah ngena mwananya hamba pvahindru, no ntsu amini uka Abdallah djo kubali yarenge. Hoka mimi tsandza nzifanye, no haharaya, tsika urambiyo nindjiyo pvani nione mwana hangu Daria. Apvo Abdallah, harumwa mapesa Marseille, ngamsubuti nilance défi ka nge mrahafu. No wandru wanikiwe mapesa, mtsosubutu wavumbuwa. Ngaridjo dja pvanu rudo wavumbuwa. Ngapvo yaka hunu Farantsa, ze opération za hunu Paris. E mndru yanika unikiwa mapesa yaya nyanganya ndo, no wandru walo hunu Paris. Mwananyasi yadoka Lyon. Apvaya lola Réunion. Na tsena mapesa mendji. Wanu hunu Paris wakado mnika. Tsidjo subuti nambe ka ya dépasser 100 000 euros. Na uwo katsuvumbulwa. Uwo katsuvumbulwa. No wandru walo Paris pvanu pia warengwa mapesa. He bwana uwo, mwananyasi uwo. Tsina hamba hali. Tsina hamba kadjala. Humkinishiya ze opération kazidjakiri, she mapesa hakaunikiwa. Hakaunikiwa. Shi mapesa Marseille tsimfanyiliani she sabu pvanu. Tsimwambia no wandru wanikiwe mapesa. Ye recette totale ya parihana 21 700 euros. Tsi détaillé pvanu, wandru wanikiwe mapesa. Apvo djumwa pvanu, karina udjuwa rambe ndrongoo zindru namna nyindru adji. Ngam certifié ke mapesa he madjilisi ya Marseille, kadjarumishi harumwa Abdallah Abdou Hassani. Djumwa she sabu nilo nasho, ne recette ya parihana, no wanadamu nilo nao, wanikiwe mapesa, ne ze montant wanikiwa. Apvo, tsika handza ni éclaircisse harumwa upande unu wa Marseille. Edjo kahandza adje yambe, ngudjo djo adje yambe, sha tsidjo handza, eni mndru yanika Abdallah Abdou Hassani mapesa. Na tsi oser, ba pvanu ngarandzo ripvonese. Nadje pvanu yazambe ye mwinyi, uka tsipvesha Abdallah tel montant. Wakati uwo, o upvenufu, unu ramba u transparence nga udjumla wa. Rirentsi ze doute ne ze accusation zilo infondées. Ngamdjuo ka ngamdjo dja mdeziwa leo. Sha pvanu mimi tsipvirizilwa. Tsipvirizilwa. Kamdru kazilwa huwa mndru hafu, tsidjo ka tsifu rangu hale, rangu 2019, izo napvuliwa pvanu. Apvo hata ezilwa ngazinirao. Apvaha, ezilwa mndru djo ndeya, apvo ngutso bwe hanyo bure puisque ezilwa ngazinirao. Ngamina antibali ya zilwa, zendo hudja ngazitsingo rudi zikauha zende zifwa iho. Kapvo leo mdjo dja nambwe ka, ayi, haki udéfendre Abdallah, oui, ngamwambo eza kweli, djena mneka weza fahari djana tsambe eza kweli. Tsambe izo nakashahidi yapvo, naona fahari, yatowa mapesa, ne mapesa yayaredjeza. Tsamba wo upvenufu wo, tsambe za kweli, leo yo haki nambe, zinu za Abdallah ke mapesa Marseille, Abdallah kadjarumiliwa e mapesa Marseille, wala kadjalola he mapesa Marseille. Apvo mva unu rikaza pvanu. Kwezi. Ngamdjibu harumwa mva wa pvili. Mnaidjana. Mdjabari. Mwandza kufuru. Uparwa Kombo Ben Ali. Yalawa harumwa she isiwa sha Ndzuwani. Yauka usiku wa leo, tsimwambiyani zo pvanu juzi. Le kafa ikao linihundru lahe passeport yahangu. Yanikiwa mndru ko photocopie. Itilwao harimwa ze forum zahatru. Na pvo passeport yangu kayidja tawa, sha ngami nayo. Bahi leo Kombo Ben Ali hadja haka unideya harumwa tengwe. Ngunideyo ka we mwidzi wa makartasi. Ba le dzina lahaho, we paro bwana Hadji wa Mbaswali na ungo rumo dzina djindrwadji. Leo tsidja nimdjibu. Mimi ngamuamini, ngamina maha 38 nilo Farantsa. Ngamdjuwe sharia sha Farantsa namna shakantsi. Ngamkubali bo Kombo Ben Ali ya uka mi paro bwana Hadji wa Mbaswali. Na wo fahari nilo nuwo. Emana nilo no fahari wo hindri. Hata emafu yangu yanu, yande mafu ya almarhumu mbaba hangu mwinyi nizaya. Apvo mi tsi mna haramu. Nirudi niwambiye uka harumwa wangazidja djana, wa Komori djana, rilio hunu Farantsa, ye 99, kapvatsi urumiyo le dzina lahahe. Sha ngarurumiyao madzina mandrwadji. Ne Farantsa wao ngwadjuwa uka ngarurumiyao madzina mandrwadji. Ha utapiliya maesha. Iyo tsi aibu. Eka leo ngamrumiyo Hamadi, ngamrumiyo Abudu, no nihundre maesha hangu. Apvo leo, ngamwonao yadui, uka wo mwananyasi, hwambo kasimbwa na ndzima, ngudjo yahime, harimwa tengwe lilo na wandru 500, yambe ka mi mwidzi wa makartasi. Sha ngami no fahari uwo, o widzi wa makartasi uwo, Sha mi tsi mna haramu mbaba hangu ngudjolwa. Na tsena ni mndru yaona mbaba hangu, ye niona yudjuwa ka ila photocopie conforme. Sha ngani muziso yeye. Hauka yeye ye udjifahari. Ye hamba ka mbaba hahe Mwinyi Saidu. Mwinyi Atwayi plutôt. Ye udjifahari yena fierté. Ye hamba ka mbaba hahe, ye paro Mwinyi Atwayi. Ema kartasi yarumiyao ye paro ndo, ye paro Kombo Ben Ali. E fasiri ya pvwendri. E fasiri ya pvwendri. Hoka mimi, mi paro bwana Hadji Omba Aswadi. Ngamrumiyo makartasi, djena mna riyarumiyao, rihundre maesha. Apvo kapvatsi mna haramu buhari. Emana yeye yadjifahariyo marengweni, hamba mbaba hangu Mwinyi Atwayi. No harimwa emakartasi ngurumiyo Kombo Ben Ali ndri. Ngudjuwe mana ya yapvo. Uka mimi ngami mtwaharifu, raha naye. Apvo leo kadjadjo mremeleya. Yo ka mi mwidzi wa makartasi. Si wa Komori piya si wedzi wa makartasi. Sabu Mnyezi Mungu adjali ngurinikwe maesha. Hasibabu ndo widzi wa makartasi uwo. Karitsu huza bange, karitsu viole, karitsu rwa hitswa. Apvo Kombo Ben Ali, ili rimbenuwe. Mdjuwe ye mwanadamu hindri. Nimuzise pvanu. Hoka woyi adui mhuu. Harumwa emaadui, kapvatsi adui mhuu hama ndaye. Haka harumwa she isiwa sha Maore. Eyi hazi yakanayo harumwa she isiwa sha Maore hindri. Haka urenga owananyasi wa Ngazidja, owananyasi wa Ndzuwani, wananyasi wa Mwali. Ye warenga mapesa. Ye wambiyo ka ngwendo yaofanya makartasi. Ezulunga we yapvo hindri. Ye onde hwendo harimwa ye police de frontière. Henda wambiya ka mndru fulani uyeshi pvanu fulani nge harimwa situation irrégulière. Namuzise Abega. Ba Abega hazamba pvanu en plusieurs reprises. Wananyasi wendji waredjeziwa ho masiwani hasibabu ndaye. Yende le piti kuu lahe Farantsa. Lishetwaniyo. Owana walo Maore. Walo harumwa situation irrégulière. E haka utawa iho za bari hindri yadje hunu Farantsa. Owakomori waka utsaha wamuwe. Kombo Ben Ali. Hadjuha tawa hamba ngudjo harumwa séjour hunu ya quelques semaines. Hadja habaki. Apvo kangapvo mwidzi. Kapvatsi yatrenda Kombo Ben Ali. Eka ngapvo mna haramu, kapvatsi yamtrendeya. Hokata, pvanu emakati rilo nao yanu, risa ripvaya makoti ya Bangano na Zidwa. Edjo djadeya ngaridjo humdeya. Kombo Ben Ali leo kana udjani, yani zingari harumwa bangwe latimizi 250 personnes à 300 personnes. Yani ndrende kami mwidzi wa makartasi. Ladhima nimrépondre. Yadje yanambiye, emana ko ye hambwa ye mwana, ye udjifahari ka mbaba he paro Mwinyi Atwayi hindri. No harumwa emakartasi ngurumiyo Kombo Ben Ali. Na apvo Kombo Ben Ali woyi, e mwanamshe wahahe, wa mdzadze mdzima. Uwo nde mwanamshe wahangu, ka uwo nde mwana mdjomba hangu. Ramrenga rangu nde mezi miraru yaliyo masiwani. Hata ridje rihone pvanu yalo na wana. Apvo woyi mi tsi mdjeni wahahe. Woyi mndru nidjuwao izo nambao. Hoka ngamumdjuo pvwantsanu Kombo Ben Ali. Ngamumdjuo pvwantsanu. Eka ngapvo mnafiki harumwa embwana inu, kapvatsi hama ndaye. Pvanu kileo ka mndru arongoza mndru, au mndru ngena mwananya ritso harumwa mbwana ndzima, apvo yetsi mnafiki. Ngamina wanama wendji. ra Paris, ra Marseille, ra Komori, ritsobwa na ndzima. Sha wo wanama, wo wandzani wangu. Mi utafautisha iyo, unanya mbali, siasa mbali. Apvo leo tsikandza nidjibu Kombo Ben Ali. Nimwambiyo katsi sa tsipvaya, eya simba ngamulindo. Haina wakati idjo djo hamba mi tsodjo mdjibu. Udjo wambiyo Wakomori pvanu sha tsongeza wadui wata wa Maore. Udjo wambiyo Wakomori sha tsongeza wata wa Maore. Na wewe bo Kombo Ben Ali era djulo niyo. Ndapvo wanera message kautsi utiniyayo. Tsiridi tsitiya harumwa bangwe lahatru. Wantsaha hadja. Hunambiya huntafadhwali. Nidje nideye ziko. Saba mi tsidodeya mndru, ba tsambiwa ni mndru. Eka ngamwatake mndru, mi ukana élément. Tsidja tsimwatake mimi en personne. Tsi assume responsabilité. Saba kika ngwandzo deye ziko enda mdeye wewe. Wewe, we mnafiki mhuu. Hoka utrende ukaha waziri wahe gouvernement ya Moustapha Said Cheikh. Hudja huroha. Hwende premier ministre harumwa gouvernement ya ziko. Hurudi hwende huitsambaza, hufanya gouvernement yahaho. Ndawe na wananyaho walo Marseille. Eba na Jésus, na Sidi. Eya we mnafiki ndo. Ndawe tsushindo ubaki pvadzima. Au ndami ubaki pvadzima. O unafiki wangu siku ndjoka uonesa. Mi tsodjo heya pvanu. Na bera ngu leo, ntsi mndru wa daula haki. Kapvatsi yadjo shinda niuwe. Puisque iyo, volonté yahangu personnelle. Ndja sinya contrat usiku naka ndja naka handise mbwana inu ndami na mndru. Sha ngamwamini ka ngami fidèle neze convictions zahangu. Za uwania état de droit harumwa entsi yahatru. Na mi ngamdjo ziwania jusqu'au dernier souffle. Bo Kombo Ben Ali. Enge tsika handza nupveshele baruwa linu. Yoka we mndru waroha harumwa faculté ya udjewiri na utabasamu na kufuru. Eka ngawe na doctorat, shihwi za kufuru, ngamina ye double yahazo. Eka ngawe na doctorat, shihwi za udjabari, ngamina ye double yahazo bo Kombo Ben Ali. Ngamulanceo défi harumwa ye mbwana yinu. Ndrongoo mbili tsizitahadhwari harumwa ye mbwana yinu. Dès le début jusqu'à maintenant. Neni mwanadamu yene makosa yahahe ya kibinadamu. Ndja paro kaya responsable financier rangu ze mbwana zinu zandisa. Docteur Halidi, Docteur Jimmy, Nana Sheha, nana mwananyasi ulo Komori uparo kadri, ngwadjo zitolea ushahidi. Tsi assume rangu ndo siku randise maandamano yanu. Tsika responsable wahe sonorisation. Tous les dimanches, mi uhondra Docteur Halidi, Jimmy, Shamfu wa Bin Sharaf, ainsi de suite. Eni mndru anika 10 euros, 20 euros, tsifanya 150 euros tsinika DJ Atou, tsimlipvi. Tsika ufanyiwa bilan, nihwambiye ndrongoo. Ye bilan naka ufanyiliwa. Tsika ufanyiliwa ni ndo? Tsika ufanyiliwa ni mdjomba hangu, SMS. Mwanamshe wahangu parwa na shida. Issa Kadri, à Gare de Lyon. Bahi kapvadjo ndriha ya ukatili 10 euros. Kinyume, mimi tsi, pvaka surplus yahangu. Harumwa ye mapesa nakadolipva DJ Atou pendant 2 ans et demi. Tsifanyiliwe bilan iyo Gare de Lyon. 16 heures à 18 heures, kapvadja undriha indice ya uka tsili riali. Puisque ndjaka unikwa mapesa, mi uweshe mapesa ye dimanche, tsilipve sonorisation pendant 2 ans. Iyo ya handa bo Kombo. Kapvatsi mdru djo hamba, uka tsiparo ka kesi ya mapesa mbwana, tsiyali. Kapvatsi mdru djo hamba, tsimpara harumwa telefoni, tsimwamba ka ngapvo opération fulani yandzo ifanyiwa, nge ladhimu utowe mapesa. Nende napvosha mapesa. Jamais de la vie. Kinyume mi uzamba pvanu. Tsamba ke mdru mdjo humnika mapesa, uwo Barufu, uwo Faharidini. Uwo mwanamshe wahatru para Radhia. Wao ndo wandru, ikao ngamdjo djo wanika mapesa, eka nga, pvamwe ngapvandzwao mapesa. Puisque wao ndo ura wakubali. Wafanye récolte ya mapesa ka ngasina problème ya utsaha mapesa. Mi uzi préciser ka hata mimi, mdru atsinishe tsimpara, tsamba ngandzo mapesa mbwana, mdru anika mapesa. Non et non. Leo ngamdjo kana ze tabu zahangu. Nione mwanamshe wahangu. Na ila, nambe ka, bo Maswe, pvanu, mwandzo ndru fulani. Au nambiye mwana Mabolto, au Amada Mbaye, ha? Nambe ngamwandzo ndru fulani. Sha iyo problème yahangu personnel. Sha mtsuzitiya harumwa mbwana. Mathalani, na iyo tsi aibu. Eka mwanadamu hamba nguyilwa, iyo tsi aibu. E aibu ndo hwiba. E aibu ndo nikiwa funvu la mapesa la wandru ulile. Na iyo nde haza ho bo Kombo. E mapesa ya Maore, ya ho wananyasi wa Maore, wayala, hata watrawa. Waganga wandru e mapesa yiho. Mada ya pvili ne tahadhari harumwa e mbwana inu. Uksim billahi Mnyezi Mngu nguniono. Hoka ndrongoo mbili harumwa mbwana mdru zi éviter. Nde finance. Neka ngapvo mwanamshe harumwa mbwana, mdru mconsidérer mwanamshe wahaho, mdru mconsidérer mdzadze waho harumwa mbwana, mdru kandjiya harumwa unafiki, puisque ngedjo huteresa. Tsina paro, kapvatsi mdru djo paro subuti yambe ka, tsiparo kana unafiki ha, ndami na mwanamshe fulani harumwa ze mbwana zinu. Jamais. Jamais et jamais. Puisque izo ndrongoo mbili kauzo uteresa mwanadamu. Kale o Kombo udjamba, ayi pvanu Hadji Mbaye, ari pvala Bolto ngiyo Hadji Mbaye. Oui, je n'ai pas honte. Tsiki mana nilo ndapvo nilo na mo. Ndapvo nilo na mradi. Kairu ilo araha na hwiba. Donc, bo Kombo tsikandza nupveshe message inu. Nutire attention. Nihwambiyo kaya, tsisa tsipvaya koti. Lazilwa ndami nawe. Ridjo ka pvanu 24 sur 24 bo Kombo. Siko kapvatsi mwanadamu mbungufu. Kapvatsi mwanadamu jabari. Kapvatsi mwanadamu mtabasamu. Ya uzidiya. Sha ngamhweshelezi izo. Amwandzo nambiye. Emana ko we hamba mbaba ho mwinyatwa indri. Na pvo harumwa ze kartasi ngo paro Kombo Ben Ali. Urudi unambiye sha tsongeza watawa Maore hindri. Upare abega. Ridje harumwa débat pvanu abega ngudjo zamba. Ye mihima, ne midzo midziro, wayirenda Maore, ya ushamfu wa fedha. No upitsi, wakahenda we shetwani wana wa Ngazidja, no wana Ndzuwani, no wa Mwali, walo Maore, harumwa situation irrégulière. Eka ngapvo pitsi, eka ngapvo mwanadamu wa pewu. Kapvatsi ya uzidiya bo Kombo Ben Ali. Kapvatsi ya uzidiya. Engapvo tsika udja nuhwambiye. Rangu hamba ukaya, mi mwidzi wa makartasi. Ngamulindo wende préfecture. Wende wambe ka pvala Hadji Mbaye ola mwidzi wa makartasi. Ba le dzina rumiyao tsi ndilo. J'ai 38 ans en France. Ngamdjuwe sharia sha Farantsa. Na pvo tsidjo djibiwa ka wadja pvaha, wanamba, be ntsodjo wamba ka kweli la hangu Hadji Mbaye. Na mi tsidjo hundra situation régulière. Kuna unishangaza puisque mi mustaarabu raha nawe. Mi na akili raha nawe. Ngamdjuo entsi inu raha nawe. Tsidjo hundra situation irrégulière. Tsidjo hundra situation régulière plutôt. Hoka mtsodjo bali ye carte de séjour yadjo bala le dzina lahangu. Na iyo ntsi mhara. Hoka mi tsi ni Mkomori, utsurumia le dzina lahahe waeshe. Ngasi 99 sur 100%. Pvanu hata Komori juzi, owana arrêté, ngwadjuwao. Sha ngwadjuwao uka Wakomori sontsi pia. Iyo nde namna rienshiyo. Wala kwatsi malaba. 9 sur 10, kapvatsurumio le dzina lahe. Sha ifahari nilo nuwo ndo ka mimi mna halali bo Kombo Ben Ali. Kango wandzo, ngamdjo mnika foto la mbaba hangu wangaliye. Iyo nde photocopie conforme ya hangu. Wende Mbeni, kapvatsi mndru udjo fanya doute ya ndo amba ka, ari, ngutsi wadjo hamba ka ola mba Swalihi waye. Donc, inu avertissement nunika bo Kombo. Puisque pvanu rideziwa pvanu, rideziwa ritsimbiwa kufuru. Karidja kado djibu. Ari pvala si wahara. Pvanu kapvatsi uhara. Yanu mastehi ya mndru djilindzanyisa, uka mi tsi mndru wa uwangana. Sha we ubo Kombo, tsifanya kusudi ndje nudjibu. Ndje nudjibu. Nihwambiye ka baze hanyo haho. Nawe kakudjenda o commissariat de police. Wenda wawambiya le dzina langu la kweli, apvo ngamdjo thibitisha ka kweli we mna haramu. Nge ladhimu wende wawambiye le dzina langu la kweli. Ene redjeyi Komori. Sho ndjo ka ulatsa hindri. Tsina ulatsa mba hindru. Ngamsubutu nihwambiye. Hoka ngamina za uyenshi. Mimi mi tsi djawe. Ngamina za utsongeza niyenshi pvontsi dju. Hata ndje nilawe duniani, ngapvo wa Mbeni pvanu wangaliyao. Apvo ntsudjikaza. Bo Kombo. Puisque utajiri wa mwanadamu, wa handa nde le dzina. Utajiri wa mwanadamu, arudhwi. Ngaminizo. Ngaminizo. Shamba dzima litimiziyo 10 000 mètres carrés. Na iyo karina paro huza. Karina paro huza. Hoka si karidjadiha, karitsi mamasikini bo Kombo Ben Ali. Sha ntsina hundra hasara, eka tsiredjeyi Komori apvaha. Mngu adjali, sha djo tabisha mdzadze hangu kanidjandrihana na pvale djaliko. Mwenyezi Mungu ngudjo mweha ntsina mo. Tsilipiha. Apvo apva nge makini roha hayi. Djo bale, djalo wanashe wangu pvao, owabaki, watimiziwa ke wandru wadzima. Sha le bo Kombo Ben Ali ntsina udjo hupva nafasi, udjo damba ka mi mwidzi wa makartasi. Ntsina udjo hupva nafasi. Enu udjo hamba mi tsodjo répondre. Na mi ngamdjo ka je suis plus insolent raha nawe. Sha yanu mastehi. Sha hodja unzingare harumwa tengwe la 250 personnes à 300 personnes. Undeye, unitraite ka mi mwidzi wa makartasi. Tsika udja nuhambiye pvanu ka kweli mi mwidzi wa makartasi. Sha kayiro widzi wa makartasi wahangu raha no wahaho, bo Kombo Ben Ali. Sha ngamwandzo masuala mayili hama raru udjo yadjibu pvanu. Unambiye pourquoi wena fierté wamba uka mbaba haho mwinyi atwayi. Na pvo harumwa ze kartasi ngorumiyo Kombo Ben Ali. Suala la handani. Iladhimu ulidjibu pvanu. Ela pvili, udjibu, pourquoi watrawa Maore, hutrawa Maore za bari hindri? Ndapvo wakahandza ulwa yano Wakomori walo Maore. He mapesa wa waganga. Heze nyi fitina wakahenda we wa polisi wenda wamba ka mndru fulani. Nge mahala fulani nge harumwa situation irrégulière. Bo Kombo Ben Ali, we ngamudjuo pvwantsana. Donc, tsika udja nupveshe barua yinu. Ya uka ngamulindo. Ngamulindo. Nihwambiyo ka ze ndrongoo mbili izo kuna uzihundra hosoni mwami. Ndjaparo ka harumwa finance harumwa ze mbwana zinu. Ndjaparo ka na mdrumshe harumwa ze mbwana zinu. Kapvatsi mwanamshe wangu, mwanamshe wangu tsonge yapvo Salma ngudjo zamba. Mi humconsidère comme une propre sœur la wamba ndzima. Puisque tsidjuwa ka ze mbwana, ze ndrongoo izo, ze tashi izo zo mbili, ka mndru azifanya harumwa mbwana zo uteresa mndru. Kapvatsi mndru appel de Paris udjo djamba katsika na responsabilité ya mapesa. Kapvatsi mndru udjo para yadje pvanu yambe uka tsiparo usiku fulani ni hadji mbana baka ngadjo pvafanye opération, ngapvandzo fedha fulani, tsimnike mapesa yawo. Jamais. Jamais et jamais. Iyo défi nu lancer yawo, bo Kombo Ben Ali. Enge kwezi, rirenge wakati mwindji, tsikana mada mbili pvanu, nde mada yahusu e madjilisi ya Marseille, ze swarafa zahe mapesa yawo, e namna yarumishiha, tsikahandza ndje niwonese pvanu wo ukweli wahayo, dje namna ikao djana, tsidja pvanu tsiwonesa wo upande wa Fahari, izo naka shahidi na dhukuru, naona, tsizamba djana, leo tsika udja nidjibu nambe ka Abdallah Abdou Hassani kadjala mapesa yahe madjilisi ya Marseille, kadjaloziwa he mapesa ya Marseille, edjo kahandza djade, ngena nafasi ya djande, je m'en fous, tsamba uka mimi yezilwa pvaha, yezilwa ngazinirao. Hukaya tsi ndezo rangu 2019 hata ridje rihundre leo inu. Haina mndru yandzani nde yapvaha, she idwa ngazitsuamba ka, akandu wontsu henda ba ngamumndro. Apvo ezidwa ngazinirao. Sha tsika udja ni justifier nambe Abdallah Abdou Hassani kadjarumiliwe mapesa ya Marseille. Eka ngapvo mndru yambesha Abdallah mapesa, nadje pvanu yazambe. She mapesa he madjilisi ya Marseille, non et non. Tsimfanyiliani pvanu she hesabu. 21 700 euros nde recette rehundra. Tsimwambiani ka ngamredjei pour terminer. Tsimwambiani ka ngapvo 700 euros ikao mi nde origine yahayo. Rakavukishe mwananyasi Mbeni Littéraire hwenda Maore. Ngapvo 2000 euros yarumishiha harumwa e congrès yafanyishiha hunu Paris, yahe bailleur de fonds ne sirikali. Tsimwambia natowe wandru, tsiwavumbua pvanu mwandoni. O wandru ikao e mapesa yawo waka ma responsable wahayo. Pvarumishiha 6000 euros, ikao yakaupvehwa en plusieurs parties, yakaupveshewa wananyasi Ndzuwani harumwa opération. Pvatolwa 3000 euros zapveshewa mdzadze Mwandze Rumbi na Shababi Mkombozi. E mapesa yawo yarumishiha. Pvarumishiha 4000 euros ikao yanikiwa almarhum, Mnyezi Mungu namlaze pvema. Harimwa ze mbwana zinu yakaurumishiha, yaka coordinateur wa uyarumiya harimwa ze mbwana zinu, mze wahatru Yusuf Said. Pvaroha 5000 euros, ikao e kartasi ne pièce d'identité yahe mndru riwono, ya signé uka eka ye opération kayidjafanyiha ngudjo rembourser mapesa. Opvande wa wanu zile tsiwonesa yoka watowa 2000 euros zenda Mwali, puisque ye appel de Marseille wakati wo zika mbili. Esha bakisha hawo isho ntsoshidjuwa. Apvo tsikahandza ni clarifier pvanu, uka Abdallah Abdou Hassani kadjarumiliwa mapesa yahe madjilisi ya Marseille. Eka hanikiwa mapesa mandrwadji, izo ntsuzidjuwa. Sha yanu ya Marseille, non et non. Na pvambwe mapesa mandrwadji na yapvesho Abdallah, na pvambwe mapesa mandrwadji na Abdallah yalola hasibabu ndayo. Ba tsi nde yahe madjilisi ya Marseille. Tsidja harumwa omva nakaudjibu Kombo Ben Ali. Ngamdjo tsaha wanama wontsi pia wa Ndzuwani. Nidjuwa uka wona ufahari, wona muruwa, wona sheo, wona mastehi. Ro wadzadze wahangu, ro wazee wahangu, e bana shaheri wontsi pia. Na wanswamihi e makaulu ikao tsidjibu Kombo pvanu. Sha ika haki nimdjibu e makaulu e namna iyo. Hoka mndru pveroha mbuzi, ngendzo idje huwe urunge wo nyonga, mndru tsodjika usa mbuzi pvaho mndru ngo nyonga. Hoka le kaulu lidja dziro, Kombo hodja tengweni, yandeye. Uka mi mwidzi wa makartasi. Na wo yeye, ye no fahari yomboka mbaba hangu waye hwirwa Mwinyi Atwayi. Na apvo harumwa ye makartasi ngurumiyo Kombo Ben Ali. Apvo ngamumtsahoni ho jimlifu wahanyu. Wanama wa Ndzuwani. Kao mi mstehini, mi mwananyanyi, mi mwandzani wanyu. Baadhwi ya hanyu wendji piya siwishiliana. Ro wadzadze hangu, ro wanashe hangu, ranyi wanama. Ntsidjwamba pvanu hadjile warende. Kombo nge wodjibulwe namna yinu. Hauka ni wakati mwanadamu yadjinika hanywa, apvo nge ladhimu yadjibulwe hanywa. Enge izo ndzo habari, nakantsi pvanu, nakandza nimoneseni ze mada mbili izo. Ngaridjo samilihana, nyi wandru mwaka unidunga pvanu. Haina kaulu ikao mliwono, uka lika dziro. Iyo swamaha ya hangu ndami nanyi. Sha tsi nde mwanadamu nakahumbeshe message, Kombo Ben Ali, uwo ntsutsaha swamaha ya hangu ndami naye. Puisque uwo tsi mndru ikao ngamina tabiri, ya ukani muhundre, ntsutsaha nihundre mwanadamu hama ndaye, puisque apvo mndru atsohundra nazi ya konko, itsona hindru na kairi, ukabahi, raha nazi ya konko. Enge, swamahani kwezi, na tsena swamahani, sha ladhima, ze ndrongoo zinu, ridje rido zamba pvanu, karina udjuo rantsi wanadamu, wakaziwa ndrabo, eni djo kaziwa ndrabo, ngaridjo dja rambe zo ndrabo. Tsidja pvanu djana, tsitowa ushahidi, izo naona Faharidini yatowa, ne dhwamana yakaniyo ya mapesa yayaredjeza. Leo tsika udja pvanu nionese ushahidi, nambe ka Abdallah Abdou Hassane kadjarumiliwa mapesa madjilisi ya Marseille. Ngarilindao, wadjoka udja wade, wadjoka henda wakupe, ba Abdallah Abdou Hassane, pvanu Hadji Mbaye, kadjadjwa ba Abdallah djau, ladhima mwaniye djau djau, mi ngamina ufahari. Na tsena uwo ufahari nilo nuwo, pvo yaka Abdallah Abdou Hassane hakubali ka mi mhuu wahe, hakubali ka mi mwananya. Izo ntsina uzira, na mi ngamina ufahari uwo. Ngamuamini, uka Abdallah Abdou Hassane yende mwanashe wangu, mwanama, hata ema haridjoka, Mnyezi Mungu yadjo urenge ziumbe zahahe, ntsina uparo kubali Abdallah yakazwa ndrabo, yarendwa mndru tsi hindru. Djana, tsionesa pvanu ka Abdallah Abdou Hassane, justement, ba tsilaoni duwazi, ya uka hansaidia, ndjaliwa ne dhiibu. Abdallah Abdou Hassane kweli hansaidia. E hansaidia namna hindri. Ndo uka ze ajali pia, nadjo katsi zifanya Komori, hantazazo. Hantazazo. Hauka wakati nasapvo ntsi pvo aéroport, Abdallah Abdou Hassane nampara namba katsi waswili. Ele kaulu yanambia hindri, hanamba ka bozu. Utsishiye wanadamu warongowa harumwa direct hudjibu. Tsidjo tsaha mfwana ye séjour yaho udjo ka pvanu utsendjiye harumwa réseaux sociaux. Si wananyaho si nde ridjo djibu, sha wewe baki ufanye séjour yaho, ufanye mashuhuli yaho, sha utsindjiye harumwa réseaux sociaux hudjibu mndru. Apvo hantaza ajali. Ha hindri, ze direct zikafanyiwa ni wendji. Ngapvo wahele djamvi, ngapvo ndasi. Ze provocation zika provokewa, nidjibu, ili nidzubilwa. Sha tsishiye fikira mwanama Abdallah Abdou Hassane yanambie. Ndjadjibu mndru Komori. Haina pvahanu pva hatwari. Sha hanambia ka hewe, fanya précaution ka ngoroho. Ka namna fulani, be ntsi inu kutsudjuwa ye adui. Ye adui ngutsoka ho mdjini hwiho. Ze précaution pia hanambia. Zinifai. Abdallah kayi wa peu. Mi mndru nafanya mission la mi naye. 4 jours avant mon départ. Yeye waye mwinyi nde amba ka mission inu ngamwifanyo, sha ntsina hwitiya leo. Ngodjo waswili pare ngeni kazi. Sha ntsina hwitiya leo. Bahi tsi waswili Addis Abeba. Tsimpara tsamba karisa ngasi Addis Abeba. Iyo ndo wakati Abdallah akaukaza mission iyo. Yapvo Abdallah, apvo hansaidia, wo ndo msaada nakavumbuliya Abdallah. Ndapvo yanibuliye roho hahe, ndapvo yakani pvanu pvaka ajali hanitaza. Hoka ndjarongowa mwezi wa kamili, yende yakaudjibwe zaka hambwa, na kaprovokewa. Iyo nde namna mwananyamndru, iyo ndo msaada naonesa ka Abdallah hansaidia, na tsena ngamshukuriyo msaada uwo. Enge hautimizi, nimwesheleze Kombo, wadjauka, eka ngwandzo deziko bo Kombo. Enda mdeye wewe. Mimi wakati ni atakayo ziko, mi mwatake personnellement, mi tsi ndo pulwa ni mndru, bo Kombo Ben Ali. Ye message ngami niyo tsiwere yayo, tsiridi tsitra harumwa le bangwe. Waka mnitafadhwali ndje ndeziko, apvo enda deziko wewe, kaisho nde shatungeza uloneraji. Mimi wakati ndjo kana problème, tsiwono kaziko, hapvendruha, pvanu fulani, ngapvo ndrongo fulani, nlona confirmation, nlona shahidi, ngamdjo atake ziko. Sha ntsina watake ziko hasibabu ndawe bo Kombo, jamais de la vie. Jamais de la vie. Ngawe na hanyo enda deziko, ba ziko ngudjo udjibu. Sha mimi ngamdjo gabili ziko wakati mimi ndjo kahandza, ndjo kana preuve ya ndrongo, ndjao nzi alimenter. Enge, ngarikazao pvanu, mtsana mwema, watru sontsi pia, Mnyezi Mungu naripveza heri, Mnyezi Mungu yarinike roho zo kubaliana kasi wananya. Ritafautishane harumwa fikira za kisiasa, zike mbali, unanya uke mbali. Rirentsi hore mana manyu. Kapvatsu djo shinda renge ridhiki hangu. Be kwatsi fwa pvaha yo ngamtsingo faniyo, ngamtsobalia. Puisque yo Mnyezi Mungu, nde yanandzishiye siku yakamunisisa, pvo pvande djumwa ntsi. Ka ngamdjo dja pvanu, ngamdjo kadja wata usiku fulani. Nenzangu. Donc, apvo naritafadhwali. Na pvane kiislamu, wakati wa mtrume, mtrume kadja paro amba ukaya, ye makafiri yao, na mwadeye, na mwauwe wafe. Mtrume kadja paro zamba. Ye hamba ukaya, nge ladhimu mjadidishe, mweleze, msomese. Sha mtrume kadja paro amba ka enda adeye kafiri. Kadja paro amba enda uwe kafiri. Apvo hata wanu rilo kinyume nda sina uharumwa yezi. Karitsina haki riwadeye. Kwatsina haki warideye. Kwatsina haki wariuwe, karitsina haki riwauwe. Tsina udjuwa ndje mrenge mndru pvanu, bari nge harumwa yezi, nimrende purunku. Iyo kaitsi wadjibu. Ridéraper pvanu makati mendji. Nge ladhimu mva uwo ribadili. Ba pvanu wanu tsi makafiri, no hata makafiri, karidjambwa riwadeye, karidjambwa riwauwe. Apvo nge ladhimu ridje pvanu, rambe ze fikira zahatru. Sha ketsu ladhimu ridje pvanu, ridje rikentsi ride mndru. Rimdjiye za nguoni. No. Apvo mfano, ika ladhimu rurenge harumwa mtrume, na mtrume kadjarambiya ze ndrongo izo. Harambiya ka kafiri, kutsina ruhusa wenda wade kafiri au muwe. Ye pvanu wandru walo harumwa yezi ngariwauwao za barindi. E ngariwadeyao za barindi. E wandru walo harumwa yezi ngwariuwao za barindi. Ngwarideyao za barindi. Na rishindane harumwa ze fikira. Na apvo ze ndrongo izo ngizo harumwa mabangwe yanu. Leo nga wandru warenda nao maburunku, iyo tsi haki. Iyo tsi haki. Ro upande wahatru, ro upande wahe yezi. Ze janibu izo piya ngasi pvanu, nge ladhimu ribadili. Inge, masalama. Ndo djumwa pvatsena ka Mnyezi Mungu apvendze, insha Allah Taala. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.